Belai hambai, chwng tini joint press meet. Belai hambai ma rwani logi tongnai Long Tribal Joint Action Committee ni Executive Member borom gwnang Paritosh Debbarma, ang on behalf of TSF. Tini chwng press meet o ma phaikha belai kha khamani bisingtwi. Tamni hinkhe norok jotono sai sio. Chini borok bahai khe chwng deprive khaijak tong, bahai khe satokjak tong, bahai khe misallegation khaijagwi, fake FIR rok khaijagwi tong, abono chini borok sina nango. Tamni hinkhe chini dopha o samung khainai rok omo hai khe kosto wng tongmani, omo hai khe deprive wngjak tongmani chini public bo sina nango. Aboni bagwino chwng tini o press meet o chwng puila chwng tini specially Kokborok channel no chwng bwskango chwng sanani phaikha. Aboni ulo chwng nangkha khe sara Tripura o chwng sanai. Norok jotono sio thangnai 17 May Nandanagar o jephru chini borok rok, mwikhwtwng phalnai rok, aroni je local khoroksa tei group borok bai mana khaijagwi aroni chini well wisher rok nugwi tongmaliya, aboni bagwi uansugwi boni pokho bachaui borok police no call khaiwi chini borokni safety ni bagwi borok police no call khaikha. Last porjonto police rok je borok culprits je borokni against o a case khlaijak Nazrul Islam mungwi borok romna thangphuru aroni local rok bono forcefully phiyogwi twlango. Ga jaga movement, agitation cholikha, chini borok rogo mwikhwtwng ma phalinai hinwi aro agitation khaikha. Chini borok jeba je situation peace lover, police no call khaiwi je aroni social worker, chini dophani bo social worker, borok police no call khaiwi mutual understanding khaina bagwi call khaima se. A jaga tam khaikha tabuk ultimately je Nazrul Islam borok je jabardasti phiyogwi tlangnai borokni against o kono case kwrwi, je borok police no case khainai, je borok peace lover, tabuk khe bongni against o se FIR khaijak, case wngjak. Chwng koyek mas, ek mas swkang chwng aboni twi Chief Minister no memorandum rikha, phiyaba kunu action hajakya. Tabuk khe chini specially borom gwnang Anthony Debbarma, Torun Debbarma tei Rajesh Debbarma bongni against o je case rijakmani, chwng aphuru Chief Minister no sakha omo hai ghotna je incident wngmani amo detail chwng sai khwnarikha. Aboni ulo bo tabuk bo bongni against o notice sopaijak. Amo belai khe chini bagwi kwpal hamya. Omo hai jodi choli tong hwnkhe, obo kaisa issue wngmano, kaisa agenda wngwi mano. Jekunu borok chini borok deprive wng tongma jora, chini borok satokjagwi tongkha khe, jodi kebo bachakha khe, aboni against o jodi kebo bachakha khe, a borokno tola tikhlaina bagwi, bini khorangno sikrokna bagwi o issue wngwi mano. Omo hai khe je jaga tini oro Anthony tei Torun Debbarma tei Rajesh Debbarma chini kunu anti social activities buya, sorkarni pokkhe wngwi sorkarno chubachu sanwi call khaima se bini against notice sogwijak. Amo hai jodi choli tongkha khe norok uansugwi mano, jekunu jaga chini borok rok amo hai khe problem wngkha hwnkhe nwng ang bachakha hwnkhe borok bo case khlainai. Case khlai khe kebo bachai manglak. Amo hai khe sikrina bagwi mo kaisa agenda, kaisa issue. Amoni bagwi tabuksa jora chini borok rok, chini je neta netri je power o tongnai mungsa kok kaisa phano saya. Hwnkhe chwng to naisik tongmaya, chwng naisigwi tongmaya amo haio, chwng chini against o case khlaino chwngno ma bachalainai, chwng bachanai bongni pokkhe. Tamoni hinkhe chwng tongwi maya chini borok satokjak tongma jora, satokjak tongkha hwnkhe chwng aboni against o kok sayawi chwng tongmaya. Jeswk phano amo issue wng tongthok. Hwnkhe sorkar naio je borok voice raise khainai bongni voice no silent khainani omo kaisa issue. Omo chwng sina nango. Suro Facebook, social media o je kaham kaham comment rikhaina wngya. Ang mo public ni tabuk wngkha democratic country wngkha democratic ni power. Omo hai jaga chwng khorang tisa nangnai. Anytime, any jaga o nwng bo omo hai problem khlai mano. Aboni bagwi chwng tini je khoroktham chini mwkhwtwng phalnai rokni pokhe bachawi tini a jaga movement khainai, bongni pokhe khorang tisanani logi chwng tongo, TSF tei Joint Action Committee. Chwng omono haino police issue, notice issue khaima bai chwng omono kiri glak, chwng bong logi tongo hinwi chwng tini phunukna naio. Norok sina, tei kaisa kok, chini rights ni bagwi kok satini, kwbangma borok chini dophani bagwi samung khainai, dophani kok sakaino tini norok sio, dophani kok sakaino chwng communal wng thango. Chwng dophani kok sakai communal, ani rights, ani manthaini kok sakai se communal wng thango. Amo hai khe threat khai tongo. Chini borok o ang kok saka hwnkhe tini oro 90% comment kaham ri mano, 10% hamya ri mano. Amo bai mungsa wngya. Samung se khai nangnai chwng. 10 tarik December o chwng 9, 10, 11 CAB ni against o movement khaitini, Tripura Bandh strike da oktini, sara Tripura ni nangwi chwng bandh ni against o chwng picketing rwlaikha, bandh ni pokhe, CAB ni against o. A jaga special effect kha mono o. Tini a jaga dopha hamjagwi ang chakri ra khai tong, tei masa chakri khaya. Phiya bini individual rights tongo. Individual bini kaham hamya sanani, sinani bo opinion rwnani bini rights tongo. Bo CAB no hamjakya. Aje mutual tini chini chakri khainai mononi koyekjon, special Sushil Debbarma tei Borjora Debbarma, bongni against o movement khaiya aro kisa misa kok banglaikha mono bazaro. Chwng Chief Minister no bo amo twi a je Chief Minister chwngno nuhorkha, Chief Minister chwng Home Minister kok salaikha. Movement wngkha chini borok khoroksa kaipeng chini takhuk okra freedom fighter bo thwijakha. Kisa misa hot wnglaikha Tripura rajyo o. Amo sudu Tripura simiya, bebak jaga, bebak rajyo no wnglaikha. A jaga tamo khaikha borok chini je dophani bagwi chubai tongnai borokni special bumung nawi bongni against o case khai rikha. Both side case wngkha. Chwng both side no compromise khainani bagwi meeting rok laikha, mutual understanding ni bagwi meeting laikha. Phiyaba special jara khoroktham chakri khainani against o DM, SDM gosimani ulo phano tini departmental departments, education department tei community department, food department, borok borokno yakarya. Tabukbo borokno harassment khai tongo. Mentally harassment, physically harassment, borokno show cause rohoro, bongni kwbangma borokno problem create khai tongo. Amo belai khe chaya, ang CAB ni against ang bachaio, bo bai against ang bachaio. Kwbangma borok CAB ni against bachaio, ang chajakya bo, bo bo chajakya, chwng bo chajakya, chwng chajakya, tabukbo chwng chajakya. Obviously sorkar bini forcefully bini majority power no naisigwi borok CAB no pass khai paikha. Phiyaba chwng ta uansuk tongma hai, education department je food department, DM, SDM ni compromise meeting no ignore khaiwi, avoid khaiwi borok je oro ektorpha harassment khai tongmani amo chwng TSF tei Joint Action Committee aphuru je movement khainai chwng abono siring siring tongglak. Aboni bongni logi chwng tongo. Tabuk sudu lockdown ni bagwi simi se chwng oro siring siring ma tongo. Tripura rajyo o chwng sob somoi ni always chwng peace loving, peace love khaio. Chwng harmony no hamjago. Tongthok chathok tongna muchungo, phiyaba chwngno bound ta khaio, One by one chwngno deprive khaiwi, one by one chwngno harassment khaiwi, amo hai khe mungsa santi tonglak. Chwng sio Tripura ni Chief Minister belai borok kaham, phiya bini je under o tongnai rok, bini je department minister tongnai rok, belai je chalak hin saimaya chwng, bo abono control khaina nangnai. Chwng uansugo bo chwng bai je commitment rimani, je commitment rimani, commitment no bo chwng nairogo chwng saio, phiya ba o commitment no bo nairokya. Chini trust, chini je uansukmani, chini je borokno bisas khaimani, abono nosto ta khaido. Tripura rajyo tabukbo law and order ni against o kwbangma samung choli tongo. Amoni against o kunu samung khaiya. Kanchanpur ni ghotona no nai naidi. Omo hai competition movement khaina thangkhe chwngbo sio. Chwng chini tamo issue tongo, chwng o jaga movement khainani. Phiya ba chwng oro tini COVID-19 oboni issue tei chwng gathering khaiya, movement khaiya. Phiya ba one side oro sino community base khaiya khe wngla. Kuno songothon, kuno mothano oro gathering khainani onumoti rwna kok kwrwi. Kanchanpur o one by one, day by day borok communal issue khaiwi movement khai tongo. Aboni against o bo action nana wngthung. Otherwise chwng oro chuk tongmanglak. Ang specially Chief Minister no koinai, chwngno bound ta khaidi. Chini future tamo chwng siya, phiya ba chwng injustice, deprivation against o chwng kok sai thangnai, tabuk sai thangnai, future o sai thangnai. Ang public no through of media tei public no koinai, chini dophani bagwi kok sanai rokni against o ama hai harassment wngmani aboni logi norokbo tongna nangnai. Tamoni hinkhe amo hai jodi logi tongya hinkhe future o kok sanai tongglak. Chwng thansa khaiwi future o chwng movement ma khainai, government no chwng pressure ma rwnai, obono ang public thani koimung tei government thani koimung, amo hai communal issue no stop khaina bagwi.